Insung Maicham, November tarik 24. A thupi: La chung ah thil ka hi khial ahi. Changtel: Sam 51 chang 4. La chung ah nangma chung ngei in thil ka hi khial ta'n, la mitmu in thil diklo ka bawl ta'n. Lal David in Bathsheba a uirepi kha a kisik ma ma. Midang chung ah bawl gual ah ngai mai lo in, Pathian chung ah thil hi khial ahi zia a kihetchian ma ma a, ki-im lo in a gitlona a pom a, lunggil leh ti tak zet in Pathian kiang in ngaidam a don a, Pathian inle lunggil ah kisik ngawi ngawi ah a kiang zuantu chu a la ngaidam hi. Bang gual ah gitlona nasa hi ziang leh le, kisik leh simna dik tak tawh a kiang zuante chu Pathian inle a nol pua, a la ngaidam sek ahi. I hinkhua ah thil phalo leh diklo i bawl châng a um sek a, sorkar thil diklo tak ah peivelte, midang chung ah diklo tak leh zuau thu mang ah thil i bawl sekte hi midang chung ah thil i bawl khial bep hilo in, David gual ah Pathian chung ah thil bawl khial ihi ti kihiat a poimaw hi. Pathian chung ah thil hi khial ka hi ti kihiat lo chun, a kiang ah ngaidam dot leh sual sim nopna lungthim le i nei sek pua. Pathian mitmu ah thil ka hi khial ahi ti hian kisik ah sim in, a kiang zuan le hin ama chun ei la ngaidam ding ahi.